ga fato. Ndà forte, sì. Sta tranquilo, fidate. Una che era venuta. Vien, vien, Francesco, vien, che marcia, pasa là, pian. Xe bona, cosa xe? Sì, bravo. Bravo, bravo, Chico. Bona, bona, bravo. Dai. Bravo Fabio! Bravo Fabio! Dai, agiungi che altro ste pol, dai. Dai, va ben anca do, dai. Va ben anca do. Alè Marcheto, dai. Spacala. Che merda. Dai, ciapala la bocia, dai, tira che altre do, dai. Ah, che merda. Va ben, ma la bocia xe ciapà. Alè, Marco. Mama mia. No inporta, dai, basta, hai tirà ben a bocia. Dai, buta su ben co na bela parabolina, dai. Bravo, bravo. Varda che iera tirà ben anca chealtra. E le avea tute atorno. E iera alta quanto basta e storta quanto basta. Che altro rimango lì na... Varda che bisogna farli tuti qua. Quel largo, quel largo, è largo. Dai, una bea davanti, 20 schei davanti. altar, varda che l'è na roba incredibile, Dio. E tira tuto pa storto. Alè, Marcheto, dai. Bravo Marco! Varda che cueata che ga. Bisogna che mi la vaga cusì, a me la fa. Dio can, varda che roba. Varda che roba. Dai, co te ciapa la bocia te lo fa. Ciapa la bocia. Mama mia cara, mama mia cara. Grande Toni! Grande Toni! L'è proprio brocolo. L'è proprio scarso, Dio. Porta pasiensa, dai, se ciapa, gira tuta la partìa. Ma capito? El punto gera suo, ma fin a sta distansa qua, gera da fare. No se ga spostà 3 centimetri.